Mogana Yesu a bona. Ho sa tsotela hore na dikholoto tsa o ka kopanang le tsona ha o ntso tswela ka bophelo, ha o ntso tswela pele ka bophelo hore na ke dife. Fela o bopilwe ka ho tshwana le Modimo. Mme Modimo ha qeta ho bopa motho ha mo siya le fela, ebile o a mo hlohonolofatsa, ere ko utlwetse ye mo hape o hlohonolofaditse. Mogana Yesu a bona. Taba ena ya seqetho ya anathema ya le demona ya mefuta ena ya baloi kaofela e tsamaelang motho ke mo kenella fela Modimo yena o bopila o hlohonolofaditse. Mogana Yesu a bona. Modimo a qeta ho hlohonolofatsa motho ebile o ntsha polelo e le Modimo e reng ngatang le ngatafale le tlale lefatshe. Ha o bona ntse re handwe e kgolo ka mona ko bane ke ngata le ngatafale le tlale lefatshe. Mogana Yesu a bona. Amen. Ra lokela ke baka sena lokela re. Hallelujah. Amen. Re ka o di. Mogana Yesu a bona. Ke tsebe o bolela ke le o di. Mogana Yesu a bona. Hobane ha re bolele ya fatshe re bolele ya hodimo. Mogana Yesu a bona. Bana ke nka hlola di matafole ena. Ha ke ra bolele di fatshe re bolela kwa. Mogana Yesu a bona. Bele o bopilwe ka o tshwana le Modimo. Mme ha o qeta o bopa ka jobo ha bua mantswe ana o re Modimo o re o mpopile ka diatla tsa hao. E le o re Modimo o re ke teng ka lebaka la diatla tsa hao. Mogana Yesu a bona. E le hore taba e ka kelellong ya motho a ka tshela taba ka kelellong ya hae. Ba dikolo ya ba re rona re ntse biology ba baholo le bona ba re rona re tseba matamo mamela ko bolela hore ba o tseba letamo kapa o tseba biology kapa o tseba eng fela ke re o entse ka matsoho a Modimo o tsena ke reng. Mogana Yesu a bona. O entse ka matsoho a Modimo. Mogana Yesu a bona. Amen. Ha o ka ka o etswa ka matsoho a Modimo, Bibele bua mantsiana e re hona le dikholoto tseo o kopanang le tsona tseleng ha o ntse o tsamaya. Nakong eo keneng ka hara leeto la hao hona le dikholoto tseo o kopanang le tsona, mme dikholoto tsena di be di o kgannele hore e ke kare o motho yeo ka kotlolo ha o so sheba fumana hore ka re o shone ya motho e re ko utlwetse ha o shone. Mogana Yesu a bona. Ha ke ona motho a mobe ha mobe le gane la sa le papa fela o mobe mahlong a lefatshe o Modimo gobane o bopilwe ke mang? O bopilwe ke Modimo ha bona. Modimo a qeta o bopa motho bele a qetile di ya mo hlohonolofaditse o a bona hore ha o a lekana mona o mo fa mokgwa o a tla phela ka ona o mo fa hore na motho o tla phela jwang motho o tla ja eng e le hore taba ya hore motho a je Modimo bo etsa pepe o etseditse hore motho a etse jwang. Mogana Yesu a bona. Nakong eo Satana o tlang ka lefu ya pele o rata o die o tima dijo hore o ska ba wa ja. O tima takatso ya dijo. Amen. O tima takatso ya dijo hore o ska ba ja. O tlo so hai pelo e ntsho. La ka ntsho mo le go befu. Lu ka ba lo feta pa se sa ka se. Mogana Yesu a bona. Wa bona. Ati o gori kana o kwene moya wa tseba hore ha o sa je o tlo kgwehla hore nama ena e tla etsa ba e potlakela ho ya dibitleng. Ha ya dibitleng ilo tloa ke diboko le marwana. Ilo tloa ke na ya dibitleng. O ba Modimo re etseditse ho ja. Amen. Ha wena o sa je o tla jua ke marwana. Molimo o etseditse hore re ha wena o sa je o tlo jua ke marwana. Amen. Amen. Job, mame, ha ke re ke Job re mo bemo. Job o ne a hlone pa Modimo a mo tshaba a le ka ditsela tsohle hore a ska mo sitela.
modimo ha bogwe Bibele ka letsatsi le leng Satane a tswa lefatsheng ho tshwaraka le ho solla teng modimo wa mo botsa hore na a na o lemohile jobo mohlanka wa ka ya tsamayang ka bokgabane ya sesefang bobe ya tshabang modimo wa hae na a re ke ka lebaka la katleho e teng ka hara matsoho a hae le leruo le le teng ha tse tsohle di ka tsa tlotla bona o tla o rwa ka poiseng modimo hore e tsa tsohle hobane modimo ha batla ho etsa ha batla hore a wentse Satane ka wena hore e hle ke modimo o phelang wa utlwa a re etsa tsohle tso ka di etsang ka yena ba balla moya wa hae mogana Yesu a bo ba balla moya wa hae wa bona jobo le rua la fela gore la diphoofolo le la bana kaofela la fela o sala le mosadi le mooki wa hae ka letsatsi le bile mosadi bua mantswe a re raka modimo ošwe mamela a re moro jo Bibele bontsha mantswe ana e re jobo ntho yo Satane a neng a nahanne hore o tla e etsa ya hore a rwake modimo ya ba ha ha o bala kgaolo ya 12 ore modimo ke entswe ka matsoho a hao ha di keta hore ke entswe ka matsoho a hao jwale o nketsa tje mogana Yesu a bo o bona ha rwakane ore na ha se ke le ka ona mogono o nketsa tje fela nna ke entswe ka matsoho a hao mogana Yesu a bo o a bua modimo a bo Bona le motho a fihlileng mona a tshwerwe ke letheka a tshwerwe ke mangwele na le hloe bohloko fela a sa tsebe ho hema a sa tsebe ho etsa jwang modimo a bo fetela ka pele ona jwang hore Satane a ka o etsa dintho tseno hore a o etsa dintho tsa mefuta a o etsa ntho engwe le engwe o tla bona hore e ka re o sebetsa ka wena amen mogana Yesu a bo amen ema pele ka ntlo lwen pele ka ntlo amen mogana Yesu a bo utlwa o le bua o ko bue fela rona ha o fitla mona o se mono le bua ha di fitla mona o se o bua ho ha di fitla mona o se ke ne ko opelwa ke hlogo e o pang tsamang ka methapo ke ota ka sefueng pakeng tsa mahedi ke tla ka sefueng itheosa ya mangwele ka kanya e ota magno iso mba hona jwa le kuka ke le betile ko go boema ba ne ke le bona kuka se sena bona ke fihle ke na le matla kuka ke na le matla ntse ne ke sena matla o ha o tloa isale ke ile mosebetsing mo sentse ke mametse seane ka kuka ke itjwetsa fela ha ke kuka ke tlameha go tla mona ka tsame ke re kuka ke na le matla ke sa tsene na ntse ke sena ona go bona o ne ntse ke na le bona kuka e kae ka go ke di ra mo buile ka mo ka bo fedile o fedile amen mogana Yesu a bo a ko ina me o ina mo le go tsona sa tsebo etsa ntwe are o fe maso amen wena wa le the ke le theka mpanse mo ke kena mona ke na le matla ke tlala ka matla tsa modimo le theka le ke ulang ka lona ntlo ka le ya fola mme ke kopa go ntse modimo a thusa go di jwa ga ke tswa ka ke tloa go ya mogana Yesu o tloa o kae o tloa male suku o khutlela male suku o tloa mona theka le le sio ona jwa mogana Yesu a bo ele go wetse ke modimo nako yo a bopa motho o bopile motho a sa kuli gobane modimo ha a kuli mogana Yesu ha bo Bibele e re diabolosi le sera sa rona o ntse a dika jwale ka
tau ye plumang ye batlang ye ka mohalolang Bibele re hanang ho yena Mogana Yesu a bo hanang ho mang hanang ho yena Palui re go bisa ke go tlotla ntshebeng ke mang a tseba moloi ka mo nakong eo a sa itlo fofana o etsa wa e reng ke dibetseng le ntšhebe moloi nakong eo a nyoloang a itlo tla a fofa o ema tjena ha o qeta o ema tjena o kgetlo la pele o kgetlo la bobedi o a nyoloha ha le mona ha o sa mmona ke reng o tseba thokolosi ya e tsamaya a ke ha o etse tate monele ko le wena ha o tsebe thokolosi ya e tsamaya wena o tshwanega e ne e tsa kwa mamele o mamele o le mofe o sa la o sa ntšhega ha e tsamaya thokolosi eo wa ke bona o utlwing eo a ne tla se tshilwe ke taba ya nyeo ne fetsa ha o no se yona o tla e utlwa yo Mogana Yesu a bo o tsira ka kwena e tshwanela ka mo tonto o di lata ka moya ntate fela ka moya wa mademon o di lata ka moya fela ka moya wa mademon Mogana Yesu a bo bo ntate le bo mme di bopuwe ka o tshwana le modimo la gore itse nakong eo lefatshe le hloriswang ke baloi ya ba modimo o hlaisa kereke re setjhaba sa modimo Mogana Yesu a bo gore e tlo tla e namolela setjhaba sena go baloi modimo a bo ena ke tlhaiso ya modimo bona motho a tloa mahalesuku go na le e mongwe a tloa qacha o kwaletswe ke lehlona go tlang Mogana Yesu a bo mahalesuku ane ka odimo ka mane ke be se na itse ke ka bo itse bo kae kae bo ketane ka pa ke bo kae ona re o tla mona le ye ona le motho ana tloa thabatseka ya ba le hlwa le kwetsi tutu a re wa thewa re ke tla Qoatsaneng modimo a bo Mogana Yesu a bo re phela ditshweng tse bodutu re phela ditshweng tse ka tsona ba tla monna le mosadi yeo ka kotlolo a itemoha Mogana Yesu a bo oba Satan ha a fihla a o tshwara ka letheka mona o a tseba hore ha ona moo yang teng o kginne ha ona ntho ka ba wa e etsa Mogana Yesu a bo ha fihla o otla ka mangwele ya o a tseba hore ha ona moo yang teng o tlo etsa jwang modimo a bo Bibele bukeng ya Joele kgaolo ya bone ya kgaolo ya pele temana bone e bua mantswe yana ere se silweng ke bogolana ba misa monwana sa bua ke ditsie se silweng ke ditsie sa bua ke mabutle so ngwane sa fihla sa qete so si o ngwane ha re ka le se silweng ke ditsie sa bua ke mabutle se silweng ke mabutle so ngwane sa fihla sa qete ka nkela ke itse ho jile bogolane Mogana Yesu a bo e le go betse ha bogolane ke le ka rala lapa la hao ke re ha bogolane ke le ka rala lapa la hao ha o ka tla o sela phofu o e beya ka tlung nakong eo ngwathang e tsamaile wa e tseba taba ha ko tlong ko keleo tlo kwa nna pele ai not bogolane
ha re bue ntho eno fela gona ke batla o mphe bopaki bone ba rona ha phofo e se tsamang ka pelenyana Phofo ha o qeta ho isela o e kenya ka tlung. Ha o bula mokotla o e tshela mo e tshwanetseng o e tshela teng. Ka nnete ha o e ngwathabe ha nngwe ka go e ngwathile ka makgetlo a mahlano. Ba pena le yona mana wa ngwathe o sokete le bana e ka go ngwathetse batho ba leshome. O tla bona wa ntho fela ntate nkgo e se hlaile tla seso sena dijo o ipotse go ke ka bohlaswa baka e be ke ka nyefa ha o le motho o ipotsa o tla bona go le tlhole teng dipakeng. amen nna ne ke isenya ke go thuse ke lo tswa tlhaka ke kala hape ha fe neng le mo go bua le pela ka mo wena ke batla o amen amen taba eno ke taba e phelang haholo nna ke nna go ka masela go ba santse le e ne re ha ke phela o ne bile ke bitsa go thwe ha ke na letsogo ho nka le jwale na la mogalla no ke mana e suma tshegemane ho dinoka e be la nkua le fihla le tselwa ka gago ho phofo nkgwa ya phofo ho thwe mohlomong le tla hata le etse mahaka ya ba ho tso tshwana a tshwa go lokela fela ke remise go bo ke a tseba kwana ka ba mo phatsetse tabena bana ha na letsogo ga tebele ke sa tsebe le ka jare ke a leboga gore o thwe ke bo golwane o ra fihla etsa a tetela amen magane yeso a bo bibele mo mo e hlalosang teng e bontsha mofuta ono ha o so kene ke mofuta wa madimona wo reng ha o kene ka ga lelapa la hao o ja katleo ya lelapa lena o tla bo re ho molekane wa hao ntate tlo ngwathe phofo a o botsa rena gore ke tlo pheha a ntate re tlo tla ka sheba letsogo la hao ba na ire ha ngwa thabetsa ma o feta gobane ke mofuta o entseuang o keneng ka moo modimo ha o bo bile mofuta ono ha o kene ha o kene o ntshuwa fela ke o inela o mogana Jesu ke o nka mogana Jesu le mogana le mopholosi wa hao modimo ha o bo amen o ntshuwa ke hobane ha o ntsha ntho e nngwe o lokela o kenye ho hong ha ke ha o ntsha ho hong o lokela o etse wang ha o setse le ha fela ho tlotla o kenang modimo tate ha bo ke a qetela mogana Yesu ha bo re phela ditshwini tse bodutu amen fela taba ya bohlokwa e motho o tshwanetse gore o e etse le mo gore o bopile ka o tshwana le mang bile lentswe la modimo le re seo bana ba modimo ba leng sona ha se so ka ba se bona ha tswa bane mohla se bona tswang ba tla tshwana le modimo ba o bone ka mo o leng ka teng gore ke re sena seo motho a o bonang o leng sona nako yeo nka nqeto ya boinehelo ba mogana Jesu Kriste ho na le nako yeo o tla bona ha tswa gore na ha ile hantle wena o mang mogana Yesu ha bo o tla bona ha tswa gore o mang bile tshebeletso ena e teng modimo o hlaitse tshebeletso ena gore e kgutlise seriti sa motho ka bomong gore tsohle kaofela tse Satane a neng a di utswitse tsa hao di kgutle bile o hlokala motho a sebete ona jwang amen o hlokala motho ya jwang o mo betse Satane gore Satane tsa ka tse o dutsitseng di hloka pusetso bua mantswe a ona jwang ka lebitso la mogana Jesu ka lebitso la mogana Jesu wena o a tseba gore na ke ntho ya utswitseng ya hao a kere wena ke na ke sohlwa ke o etseng a kere o a tseba gore na o utsweditseng mogana Yesu a bo mamela e mong lelapa la hae le tshwere ka teng o bona Satane o utswitseng kgotso ya lelapa leo ene Jesu ke mogana wa eng wa kgotso e le gore ha Jesu a ka ba silo fela e le yena morena wa kgotso e le gore ho sala tepo ka ga lelapa la hao amen ho sala bile ha lelapa le setse ka tepo kapa le tshwere ka tepo le sa tshwarwa ke Jesu tepo ha e gawa o etsa jwang mogana Yesu a bo
o bona Jesu a tla thagiswa entse ene le hore a fihle mafetleng a fihle kuting a fihle Qoatsaneng a ba fihle le ribe ba yo kena mogotlo Modimo ha bo Morena Yesu ha bo a fihle ho ke ka lebaka lena motho matla rona ha ka le ba ngata kena re rapella ho jwale Modimo o tlo utlwa hobane o ka feta motho a le mong a rapela Modimo a mmutlwe wa tla o feta e mong a rapela jwale mona ke le ho e mong le mong ho a Modimo ke Modimo Morena Yesu a bo e re ko bolele taba e bohlokwa ke tsebo o tlohella Modimo wa rona ke Modimo mo hlokomedi wa bana ba hae o hlokometse ke Modimo amen o hlokometse ke mang o hlokometse ke Modimo Morena Yesu a bo e le go nwetsa o hlokometse ke Modimo ha ke ntse ke bua tjena hona le motho ana na le bothata ba pelo amen hona le motho ana le bothata ba pelo a utlwa seboko seo ka kotlo e ka reng a kalla fela ile bothata wa rona o ntsha seboko se le jwa ha ke ntse ke bua tjena ya se fela seboko se Sechaba matso wena motho ya bela hono le ba o go re hono e tsala lo ina le go nna nyetsa go se itlhaela fela bjale ha le hantle ke kile ka ikutlwana tjena ke tloa ka mane empa ha ke a tseba na e feletse kae ha ne ke re ke a mamela ha ke sa tsebile bjale na e feletse kae o fitlhela ke tla ke re ke mona hai hantle e hlwekile matla goba ke kgutle metsing ke ha e hloka matla amen Morena Yesu a bo o ibuta ke a bo ibitso la Morena Yesu a le bo bana beso ke pheta taba yano re phela ditshwini tse buang tse bodutu Modimo ha bo re phela ditshwini tse buang tse bodutu o re o batla mosebetsi ebe wa kwaleha ebe mosebetsi ha o batle wena ebe mosebetsi ha o batle ebe wena o batlang o fumana o kwalehile o leka ka ditsela tse kaneng hore yena yeo motho a ka nkang metsi fela a rekisa metsi ya ba o fumana katleho yena yeo ka nkang sepaile fela kapa eng wa tshela mobung fela ya ba dijo di atleha ke re mofuta ona ha o kena ha o nka peo ha o e sunya mobung ha e hlahe amen ha o e kenya mobung ha e tsewa ha e hlahe bekeng ena e fitileng ena ke ne ke sebetsana le dinku motho go ruile dinku bile dinku tsena thokolo se fitile ya kena ka hara dinku tsena ha e kata o kena ka hara dinku tsena ka mona dinku tseno kaofela di tsholla kaofela moo ya ba wana ana rona hana ha o letse ke etsa jwang a le ka manaka ha ya fona re manaka ha ya hlotse a le ka dintho tseo a di ka fona di hlotse ya ba o nka phone a letsetsa 64 nono tse 64 yena ha ntse re tlere entsella ya ba dinku di tloela o tsholla fela ho so bile motho a arabang amen Morena Yesu a bo etla mo utlwa ka lo fana ka bopaki be ke tla amen o lo fana ka bopaki Morena Yesu a bo ero go vitse taba e bohlokwa jwang Morena Yesu a bo Modimo o qeta go bua le wena ona jwale amen hona le mpho ya bohlokwa eo a o fang yona e reng ditsietsi tsa hao di fedile ana wa dumela ditsietsi tsa hao di kae di fedile ha re sa bua ditsietsi o tloa hona jwale Morena Yesu a bo bua mantswe a reng ha ke sa bua ditsietsi o tloa hona jwale ha ke sa bua ditsietsi o tloa hona jwale hobane bophelo ba ka bo ntjhafetse ka lebitso la Morena Jesu amen amen o go tloba we unzo ipo amen to kwa
Amen. Tukwa. Amen. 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 Porque te ves a la banca hoy. How to go up with you? Opa mseli msi. Amen. Amen. Motata ba ho bo hloka khotso. Ini le ho hloka khotso mmeleng wa hao, bophelong ba hao. Fela ona ke no utlwa go hlabolwi. O fodi. Amen. Mara Yesu a bo. Taba go hlokwa ke hore o fodile. Amen. Ha o sana mathata, o sana ditsietsi. Amen. Taba mo jwale ha o fodile tje. Ha o keta o fola tje. Amen. Amen. O tswe Satan wa o tshaba ona jwale. Vele o lokela hore o etse mekgwa yeo ka yona a kekeng a hlotse a o watamela. O bue mantswe a re nka etsa tsohle ka Kriste ya mphang matla. Amen. Wa bona nka etsa tsohle ka mang? Ka Kriste ya mphang matla. E le hore mona o sona le morena Jesu. Amen. Sakia ha a moela morena Jesu Kriste, morena Jesu a keta o kena ka tlung ya Sakia. Vele batho ba ntse ba re na le ha motho yo so kena yena eo. O re morena ha ke nkile mpha motho ka mana, ke nkile tsepeng ke tla di busetsa di dikae? Di le nne. O kana ke re ke tla di busetsa di dikae? Di le nne. Vele wa bona ke reke mo fapana le dingakeng. Ka ba jwang mona re ke la o buetsa ka motho wa o loyang hore na ke mang. Ha rena thaselo ya hae. Hobane ke reke ha e kabane empa e etsa wa mogala Yesu a bo o rate le sela sa hao. Mogala Yesu a bo ho phetela mantswe a modimo a re dira tsa hao tseo tswelang matla di tla hlolwa pontseng, di tla futua ka tsela e le nngwe, di tla baleya ka ditsela tse supileng. Di gatsa ka dibale di ka ditsela tse kae? A ke re wena o tholwa. Mogala Yesu a bo ha nako yo di baleyang ka ditsela tse supileng ke ha o le jwang. Ye mo o tla o etsa re hela ke a o sebela o se ka mpa mogolwa wa ke nna a o etsitseng taba tse ba tsa go tlo mogolwa modimo
a ntse go skampa etsa wa o ntse o utlwa go utlwisetsa ditaba tse tlo tla di o ferekana fela o tlo tla o mogolo ha o qeta o mogolo ebile o dumela taba eno modimo ha bo magana Yesu a bo bile o tloa hona jwale tjena lona ba teng mona ha le sa ferekana sonda se tlang hape hape a re kopaneng hona mona ke check up ya lona amen sonda se tlang ke check up ya hao se ka ba fosa check up o tlo check up amen